Немцойн талламчашна хетарехь, нохчо Хангашвили Зеламха вийнарг ша цхьаъ хилла хуьлийла дац. Лаххара а бухахь Берлинехь веха цхьа гӀоьнча эшна хила веза цунна. Иштта бу Германин Бундестаган чоьхьарчу гӀуллакхийн комитето федералан прокуратурин векал декъахь а волуш, къевлинчу хьелашкахь дӀаяьхьначу кхеташонехь бовзийтина Хьажамха. Хаам бо Deutsche Welle телегойтийло. Deutsche Presse-Agentur агенталлица къамел динчу хьостано бахарехь, Варшавера Берлине килар веана, ша зулам далале де хьалха. Ткъа оццул сиха цунна шена карайоьлла дац Хангашвили веха меттиг. Хаа йиш яц иза стенга, маца воьду, кхуьийла дац, ша иза вийна ваьлча муха къайлавер ву билгалдаккха. Цкъачунна хууш дац хьан елла киллере цо Хангашвилина йиттина йолу Glock 26 тапча. Талламхошкахь йолчу информацица, Москвара марсхьокху беттан 17-чу дийнахь Париже вахана киллер, цигара Варшаве. Оьрсийчоьнан президентан пресс-гӀоьнчас Песков Дмитрийс бахарехь, Къилбаседа Кавказехь талораш дарца шайн махкахой а байина, Европехь къайлабевлла лела вуно дукха нах. Царна цхьацца меттигашкахь тховкӀело а ло, мехкийн паспорташ а ло, дийнан делкъехь могӀарчу бахархошна юкъахь лела и нах. Царех дукхахболчара дина зуламаш охкуш хьийза талламчаш, и нах Оьрсийчоьнан Федераце схьахьовсабайта гӀерташ. Иштта ду Песковн дешнаш. Нохчийн къомо, кхечу кавказхоша а шен эшаршка бовхачу безамца ладугӀучу Ташаева Марем Оьрсийчоьнан хьакъ долу артист цӀе кховдийна. Даймехкан синбахамалла, пачхьалкхерчу исбаьхьаллин хазнаш деборна елла Ташаеван и сийлахь цӀе, документо бахарехь. 40 шо ду Ташаева Марем композитор, дешнийн автор, эшарш лакхархо эстрадехь йолу. Дукха зама хьалха дуьйна ду халкъана цуьнан похӀма товш а, наха лакхара мах хадош а. ТӀехьа-Мартанарчу Валарг тӀера ю Ташаева Марем. Цуьнан кхоллараллин коьрта тема ю синмаршо, яхь, доьналла, стогалла, нохчийн къомо лайна баланаш. Маршо радионо декъал йо Марем ша хьакъ йолчу тӀегӀане кхачарца. Иштта бара Маршо радион тӀаьххьара хаамаш. Керланаш алсам довзуш шу таро ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.